dong ro kuya khoroksa bini mongo sori na hingke bini bokhrogo tumor wngmani bagui bo sai nangmalia tei himui thangai malia joto bini bwsak bor maya hayeng tongbaikha hingke bwslai rokbo tamjani teisa ongkula phunukla kuyang bwslai bwslai tamjani wngthangkha bini bwslai joto kwsai yoksai tongbaikha na hingke bini mokol yasa yagra site pura nukli abono phiya bo malia na hingke debrani khe kisa no nukho debrani nukho hingke yagra kisa tisai mankho debra hingke pura tisai malia na hingke yakung hingke yagra debra kuno choliya yakung khai na kisa kisa lori mano ta hingke bo belai hamnani muchungjago hingke borok nukhung suklaiyani bagui hospital o twlangkha haifano rang puisa kwrui kologyani bagui borok teisa kiphilui ma tukha hingke tabuk lukurokni belai chubamung nangui tongo ta borok tongmungno lukurok chubakha hingke borok teisa hospital o thangui bono treatment khaimanai bini surgery rok khlai manai ta tumor brain tumor hingke to chwng surgery rok ma khlainai aboni bagui belai khai rang nangui mano obono lukurokno koyo bono kisa phaidi khairok laiano je mantui bono kisa chwng chuba laiano bini bumung hingke mongosori kami mohanto sikari kami yang mandai area ta kairai bai tei kisa 2-3 kilometer hayengano hingke phaidi chwng bono chuba laiano lukurokno nang bo hai chubamung sana muchung kisa kuya nang kok bwslai hamyani bai kok charimaya hamna muchung sukana hingke norok kaijak dorop cherai bo maniya kho borok sema sijak kaijak dorop hingke amorok nai naikhai belai khai khairokgo belai khai nukhung sugyani bagui amo haikhe tukuna bo kosto bungni abo kisa mora jaga twi rok kwsuk kwrui hingke thangnani phainani bini joto yakung rok choliliyani bagui thongar no klaima tongjaka abono phaidi khairok laiano je mantui bono chuba laiano bongni gpay number ang video screen o rinai norok je mantui kisa chuba jabai tora se choliliya ta mama kalayan belai khai khairokma sinchang tongkha pura choliliya rom lai kunai kunai khe bono mokoloi sima tonai laisio.